Le ramchaw ramleng in thawng chimnak video rak zoh rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak le ruahchannak ka ngei. Tuzaan hi video van tuah ka tim lo nain breaking news tete ka van hmuh tikah khan a tlamtlin lo zongah si khawh chungin ka van tuah tuah lai ka ti i tlai hnu ah video ka van tuahnak si. A ruang cu ka aw zong hi nan ngaih tikah hin nan van theihthiam ko lai. Ka dam piang lo ti ka cumpi ka tlangrai tikah khan zan hnih chung video ka van tuah kho lo i tuzan tal hi cu tuzan te hi cu van lak lolo ko ning van dam piang lolo ko ning ka ti nak khan thawngpang pipa deuh tete ka van hmuh tikah khan ka van tuah ṭhannak si timi te kha van chim ka duh. Hi ni zan le ti ni ah vaya Kawlram lei zong siseh, Laitlang zong ah siseh, US lei zong ah siseh law thawngpang chim dingmi tampi um nain ka siaherhmi tampi um nain damlo he cun van tuah awk ṭhat lo caah khan ka van lanh ta hna i si US lei ah kan zoh si ahcun nifatin te thawngpang thar um peng. Iran kahnak he kong he zong siseh cu US hrimhrim ah hin Iran kah ruangah US cungah a thin a hungmi Iran ralhrang IS he ai pehtlaimi hi ti bantuk mu Iran nih a rak bawmhmi hna kan hnulei sleeper cell kan timi Iran nih ramkip ah agent a ngeihmi minung hna kha cawlcangh hram an thawk cang tikah hin nikhat chung te hna ah hin misual nih khi thil ṭhalo tuahnak kha voihnih voithum te hna kha a cang. Nizan tini hna zongah khan Israel Judah biakinn te Judah biakinn motor in an ṭaih hiti bantuk te hna cun meithal kahnak hiti bantuk te hna kha mi ma kha kan lanh ta cangmi thawngpang a si hna nak khan a tlangpi in ka van chim bia le Israel le Iran kahnak zong cu kan theih bantukin a kal cuahmah i Israel nih oh sorry US nih hin a hriamnam ṭha deuhdeuh hna zong kha a hman cun ralkap zong kha tampi a thlah chap timi bantuk kha thawngpang cu a um i nihin ah US President Donald Trump nih a social media i a ṭial ning si ah khan cun Iran cu economy lei le ralkap thazaang lei ah kan hrawh cikcek cang, sau a dir kho ti lai lo. The Strait of Hormuz timi Hormuz tilam kha a si khawh chungin lak khawh le himter khawh kan i zuam lai ti bantuk kha a ṭialmi cu hmuh khawh si. Le atu tiang khi kha Hormuz tilam kha Iran nih khin an control rih i US le Israel tilawng dah ti lo zei bantuk ram tilawng paoh kha a kal kho ko e ti kha anmah Iran lei nih khan an thanh. Le US le Israel tilawng tu cu kal kha an senh hna lo ti si. Mah hlan te hrimhrim khan ramdang tilawng an phih lio India te hna, Pakistan te hna cu ramdang tilawng Korea, Japan hei ti bantuk te zinan a phormi tilawng tampi an phih hna lio ah khan China he cu an phit lo ti si. A thli te kha an rak kalter peng ti si. Le zeitluk in dah khan i kan China le Iran an rak i pehtlaihnak kha a ṭhat ti kha a langhter ngai. Le atu kha cu zei kan ramdang zong nih khan Iran cungah khan kha Hormuz tilam ong di on ṭhan ding khan nawrnak pressure kan timi kha a tam a fah cang tikah khan Iran nih US le Israel hna ca dah ti lo ramdang paohpaoh caah khan cun kha ti lam kha on cang ti bantuk thawngpang zong kha a um le cucu a tlangpi in ka van chimmi kha si i a tlamtling lo ngai lai. Nihin ah khan US nih a van thanhmi cu hi Iran hruaitu thar pa hi amah tlaih khawhnak le fimhlawm khawhnak ding caah thawngpang a kan pe a kan chim khomi paohpaoh cu 10 million laksawng kan pek hna lai ti si. Le a tlawm te lo 10 million cu. Kan hnulei ah khan Israel nih an kahnak ruangah a ke a fak ngai in ai hliam. Cheukhat cu a ke a rawk i a ke in tan ti bantuk hna an chim le ti. Le hi pa hi atu tiang hi a umnak an thei kho bak lo i US nih atu hi 10 million, million pahra tiang in an van beinak kha si. Siau an van terhnak kha si te. A ruang cu a umnak an thei kho bak lo. Cheukhat nih cun Iran ram chungah a um ti lo. Ramdang ah a zam cang, ramdang ah um ti bantuk hna kha an chim. Le amah kong he pehtlai in thawngpang lengvakmi khi tampi um nain khuazei hi dah a dik cem si ti bantuk kha cu van khi bia van khi awk a ṭha lo ngai. Atu US nih 10 million an ti tik an hi pa ha zeitluk in dah. tlaih i le asiloah hrimhlawm an duh timi kha a langhtermi si. Le hi pa hruainak tangah tu Iran hi a van kal lio si i Shah fapa US ah a rak um cangmi Pahlavi nih khan cun atu lio Iran cozah ṭhalo a tluk a rawh bak in cun Iran ram ah kir in ka ram le ka mi hna hruai dingah timhcia ka si tiah a social media ah khan a ṭialmi hna zong kha hmuh khawh a si. Atu ning a si ah khan cun US nih a hriamnam ṭhaṭha ralkap thazaang zong a chap caah hin Iran hi sau cu a dir kho lai ti hi an zum lo. A ruang cu Russia te hna, China te hna nih an bawmh an dirkamh kan ti ko bu ah hriamnam thazaang le minung thazaang ngaingai in an bawm kho lo, an bawm ngam lo. Cucaah cun hi US le Israel nih Iran an kahnak ah hin Iran cu amah lawng bakin a dir ti khawh a si. China le Russia nih hin zeimawzat technology lei, fimthiamnak lei mu intelligence lei hin zeimawzat cu an bawmh kan ti ko bu ah khin an bawmh ning khi in hnangampi tlak ka ngai khi a si lo ti kha hmuh khawh a si. Amah Muslim ram a simi tampi hna hmanh nih Iran kha hnu an chit i US he kuttlaih in rian an ṭuanṭi tikah annih caah khan cun ruahchannak a tluam ngaingai. Cu dirhmun cu an si i nihin ah US President nih a social media a tar bantuk si ah khan cun a rauh hlan ahcun kan sung ko ti khi ti dawh a si timi te kha tawifiannak te le tlangpi in van hrawmh hna ka duhmi si. Le Cuba Cuba nih tu thawngpang thar a van chuahpi ṭhan ve cang. Cu thawngpang van chuahpi mi cu US nih Venezuela president a tlaih i Venezuela he rian an van ṭuanṭi hnuah Cuba kha zinan tampi a phih. Zinan a phih tikah Cuba nih seh seh rianṭuannak ca le zinan in hmanmi thil vialte an rianṭuannak vialte kha a ngol. A fawinak cun mei tiang hna khan an ngei lo ti si. Cucaah cun mipi an thin a hung, mipi an tho. Atu Cuba communist cozah khi fakpi in mipi nih khan an au hnawh cang. Cucun Cuba cozah nih atu hi US he ṭha tein rian kan ṭuanṭi lai timi bantuk aw an khat um van chuah ṭhan cang. Le cucu a si i Iran bantuk, Venezuela bantuk kan cang sual lai ti kha Cuba hruaitu hna nih khin an phang ngaingai i cu hlei lo an mipi hna zong kha an van tho cang tikah Iran mipi hna, Venezuela mipi hna bantukin an van tho lai i US nih an kan tlaih sual lai silo a kan a kan kah sual lai ti kha an phang tuk le tu kha an lung an van ṭhumh ruangmang i US he rian kan ṭuan ṭi lai ti bantuk kha an van chimmi cu a um. Hmailei ah zeidah kan lawh te hna nih hi kum saupi kum za leng tiang China nih China he pehtlai in rian a ṭuanmi le China nih Kawlram ka a reh bantuk le thisen a dawp bantuk hin Cuba khi a rehmi le thisen a dawpmi si. Khatlei ahcun a bawmh pah, a thisen a dawp pah kha bantukin kum za leng khi China nih a rak control mi ram a si tikah khin US lei ah hmai van hoih ding le US rian ṭuanṭi ding hi a caah khin a har ngaingai. China mithmai zoh peng khi hau lo mu. Cu dirhmun cu a si ko bu ah an ram sining le an mipi hna nih an celh ti lo caah atu kha an van tho cang i cozah nih cun US lei ah hmai a hoihnak kha a van langhter nain hmailei zeidah kan lawh te hnga mu kha tiang kha Cuba lei kong he pehtlai zong khan van in chimh van in ruah hna ka duhmi si cun Venezuela lei zong hruaitu thar le cozah thar ngai cu i thim in dir rih lo hmanh sehlaw Vice President hruainak tangah atu khi an kal i atu tiang cu cozah he rian ṭha tein an ṭuan kho. An khuapi Caracas zongah khin US thantar kha nihin ah khan an tar khawh cang. Kum 2000 le kum 19 hnu khan US thantar hi Venezuela hmuh ding um lo, tar khawh a si lo, tar ngom zong a si lo ti. Asinain tu kha an Caracas i ummi US Embassy, US tanzung ah khan US thantar zong kha sunglawi ngai khan an van tar khawh cang timi kha media ah khan hmuh khawh si. Le cu hrawnghrang cu a tlangpi in kan van i ruah khawhmi si rih sehlaw, zei si hmanh ah Kawlram lei kha kan van kal ta lai i Kawlram lei kan theih bantukin atu hi TNLA le MNDAA an kah cuahmah lio kha si. March thla ni 13 khan An kap i MNDAA nih TNLA umnak kha kuat khan ti sama cu cuka hrawnghrang kha an va kahmi kha si i am khi na kahdohnak zong kha a fak ngai. TNLA zong nih kha a si khawh chungin an lehrul ve hna. MNDAA nih drone hna an kah hna tikah khan TNLA lei ralkap lawng si lo khan khuami mi sawsawh a thimi hliamtuarmi hna zong kha an um len. Le atu kha TNLA nih an van thanh ning ahcun MNDAA he biaruahnak kan ngei lai i mah biaruahnak kan ngeih khawh remnak kan ser khawh nak hnga ding caah China nih kan tlangtlak law tiah China sinah an hal timi thawngpang kha a van thangmi kha a si. A hnu bik kan van theih khawh tawk ah mu. Mah kha si a mak ngaingai. TNLA le MNDAA le AA cu unau thum kha an si i 1027 operation zong ah a rak kal ṭimi kha an si lo mu. Hawikom hawikom pathum bak kha atu an doh ko, an kap ko. Le zei ruang ah dah si hnga, a karlak ah zei bantuk bia le hla dah um hnga, zeidah na cuh hnga ti bantuk kha cu khatlei khatlei nih an chim duh ve lo i khatlei khatlei media nih an ṭial ning ah le MNDAA palh ko timi an um, TNLA palh ko timi an um la. Asinain atu cu mah le mah te tak saupi van i kah awk kha ṭha. China tlangtlaknak in remnak kha kan ser lai, biaceih khawhnak kan ngei lai ti kha TNLA nih an van chimmi kha Kawl media cheukhat nih an van ṭialmi kha hnu bik thawngpang kan theih khawh tawk cu a si. Le remnak an ser khawh ding ah khan ruat phawt usih law TNLA le MNDAA cu China nih China namh nawrnak ruangah Kawl ralkap, Kawl ralhrang he remdaihnak an tuah i dothlennak kha meithal an puah lonak a sau ngai cang. Anmah le anmah tu kha tu kha biatak tein an van i do ṭhan hoi i ngaihchia ngaingai si. Khi hna pahnih khi an meithal chia loin biatak tein dothlennak ah PDF pawl he tlangcung hriamtlai phu dang hna he ral van do hna sehlaw hma tam tuk a kal kho dingmi a si nain anmah ral an doh lawng si an doh ti lo lawng si lo anmah hmunhma i a ummi ralhrang pawl khi fawh khi Laitlang lei hna Sakain Sakain lei hna Makoi lei hna ah Kachin lei hna ah kha ralhrang ralkap le an hriamnam vialte khi an bungh khawh cu cu tluk khan anmah hna phoih hnih mah hna phu hnih hriamnam an chiahmi nih khin kan dothlennak kha tampi a hnorsuanmi si le kha kan chim duhmi taktak kan chim hlan sau kan rauh lai caah mah hrawnghrang kha van si rih seh. Cun kan theih bantukin Falam peng zong ah tu hi ralhrang nih bomb an thlak cuahmah. Mah thla na 13 i an thlakmi lungpi i bomb an thlakmi zong ah CNA pathum an nunnak a liam ti kha kan theih le ti. Kan theih bantukin kha pathum nunnak a liammi hna kha Palawa lei in pakhat, Tonzang in pakhat, cun Thantlang in pakhat hei ti bantuk pathum kha ni nikhat te a hmun bak ah nunnak a liammi thawngpang kan theih tikah khan ngaihchia ngaingai. Culawng siloin March thla Kawlram lei March thla ni 14 zong ah khan Falam peng Lungkhawh khua ah te ralhrang in bomb an thlak ṭhan. Zalen media in a ṭial ning ahcun pathum an thi, pali hliam an tuar ti hna zong kha an ṭial i inn le lo a rawkmi hna zong kha a um len. Le mah dirhmun cu kan si. Tanglei kahdohnak ahcun kan dirhmun a ṭha, ralhrang kan nawr khawh ngaingai nain cunglei i khamnak le i runvennak kan neih lomi nih hin kan dirhmun hi dirhmun chia ngaingai ah a kan chiah tawn. A poi ngaingai. Hi kong he pehtlai in dothlennak phu hna nih hin fawi tein vanlawng kahnak te hna, i runvennak thilri dangdang te hna he zalh khawh le cawk khawh a si lomi hi a poi taktakmi a si i a biapi taktakmi cu vanlawng nih kahnak a tuah tik a zuan tikah a ti a herh. Fuel khi a herh i mah khikhi ramdang Kawlram nih an ngei lo cu mu ramdang ah an cawkmi ramdang in an cawkmi si tikah khikhi Iran in tambik a cawk ti seh tu hi Iran hi tu bantuk dirhmun a phan i asinain a rak cawkmi tampi ai khon ciami cu um lai cu. Kha tik a ramdang dang China, Russia lei te hna an cawk khawh rih si i ka bantuk hi um hlah sehlaw vanlawng in kahdohnak tuah hi thil fawi a si lo. Asinain atu tiang ka cu atu a khawih khamnak le kan neih lo tikah ralkap lawng si loin mipi khuami a temtuarmi hna zong hi nifatin te kan um lengmang mi hi ngaihchiatnak ngaingai si, lung a rawk ngaingai. Zei si hmanh ah cunglei khamnak le cunglei thazaang kan ngeih khawh lo hmanh ah hin tanglei tal ah hin kan ralkap pawl lungrual tein mipi pawl lungrual tein kan um tu ah khan cun dothlennak kan dih kan tei a tuan deuh lai. Cunglei thazaang kan neih lo chinchep, i khamnak kan neih lo chinchep, tanglei ralkap pawl, mipi pawl kanmah mah he kan i seh kan i sik kan huat tikah khan cun teinak lam kha a hlang a ngai cang mi dirhmun kan si i tu bantukin vanlawng thlaknak ruangah ngaihchiatnak tongmi le thihlonak tongmi innchungkhar Pathian tu nih hnem hna sehlaw timi te tu hi kan nih i kan chim khawh tawk te cu a si ko. A langhlat te tu an thla tu i campiak hna usih ti kha van chim ka duhmi si le tuten ah hin a tlang a biapi bik in van chim ka duhmi cu hi ka kan fanu te Jenny Dim timi konglam te hi si i anih hi March thla ni 13 kanmah US le March thla ni 13 ah khan a tlau i Kentucky Police nih kawl dingah zapi theih in Facebook pheih hna zongah khan an van tar. A hmanthlak te an van tar chih i cu an tar chihmi ahcun hi nute a konglam zong kha an van ṭial. Le a hnu deuh ah khan ka van chim te lai i zei si hmanh ah thong March thla ni 13 zanlei ah khan a tlau i cucun nihin March thla ni 14 zanlei suimilam 7 le cheu ah khan a ruak in tidil ah an cher timi thawng kan theih tikah kan lau ngaingai, kan ngaih a chia ngaingai. A nu le a pa si hna seh, a unau, a chungkhat, a khuami Bawipa nih hnem hna sehlaw in tuar khawhnak thazaang thar tu pe ko hna seh timi tuarpinak bia te kha tawifiannak tein van chim ta ka duhmi si. A pa hi Laitlang Thantlang peng Sialam a si i hringtu a nu hi Thantlang peng Saikah khuami a si tiah thawngpang ka hlathlainak nih cun a chim. Cun anih hi unau pathum an si i hi kan fanu te Jenny Dim hi autism a ngeimi a si. Autism timi cu fawinak cun lungthin lei damlonak phun khat a si kan ti lai cu ti. Kha bantuk kha a si tikah cucu palik nih a konglam an ṭial an thanhnak zongah hin autism a ngeimi si ti kha an ṭial chihmi a si. Le a tlau ningcang hi tihin si an duh atu hi kum kua te lawng a si rih i ngakchia te rih. Sorry van ngaithiam u. Si a tlau ning hi a pa he inn leng ah dum ah kan ti la cu an inn hnu lei ah a num i lente na celh ko khakha a pa kha a battery dong inn chungah phone tu na khan a va kal ti si. Cu a pa inn chung a luh kar ahcun an inn luhnak a sir lei in an inn kulh chung luhnak he kutka pakhat te um i cuka kutka te cu a rak i hlenh lo ngelcel. Maka zawn cun a pa inn chung a luh kar ah khan maka kutka te cun a va chuak i lam kha mah te khan khan a duhnak paoh khan a rak kal. Le an va hawl tikah hin lam a donghnak lam a donghnak kha a va phan i cuka lam a donghnak zawn ah a tanglei a thlang ah cun tidil te kha a um ti si. Lam kha a dong cang kal awk ṭhat ti lo tikah cu tidil te ah cun a va ṭum ṭum dawh kha a si i mah cucu nizan March thla ni 13 zan tiang ah khan drone in siseh helicopter in siseh an kawl lengmang i an hmu lo. Le nihin zong kha an kawl lengmang i a donghnak ah cun uifim nih khan a kawl lengmang tikah kha tidil pawng te ah khan a rim kha a thlau lengmang. Tikah khan an lung a hring. Aw tidil ah hin a tla si hnga maw ti kha an lung a hring i an van kawl tikah khan cun tidil ah khan a ruak in an cher e timi thawngpang te kha kan van theih. Le tidil he ti a thukmi zong si lo, ti an sah cang i ti khi khup tiang khup cung deuh tiang hrawng hi a si ti si. Asinain mah tidil khi cet kha nawn cet khi a tam ngai a chah ngai ti si. Cucu nawn cet ahcun mah tidil ah khan va ṭum i nawn cet lakah khan va pil dawh kha si. Cucu a ruak te khan an va cher tikah khan a nu le pa zong siseh hi a khuami siseh chungkhat hna zong siseh law ngaihchia ngai in an um timi thawngpang te kha kan theih. Kan umnak cio in thla rak campiak hna usih law timi te zong kha van chim ka duh fawnmi si. I hi bantuk kan fale damlonak tete an ngeih a ngeimi hna hi Laimi chungah hin amah lawng kan si lo men lai te. Lungthin lei autism ngangai a va si lo zong ah zeidang dang lungthin lei damlonak hi ti bantuk ngeimi dang tete hna kan um kho men. Cun fale hi inn chungah kan umkalnak ah siseh, khoika kan lente kan i celhnak zong ah siseh law, vei ah fale zohkhanh le kilven te hi kan ralrin ngaingai hau. Cikhat lo te ah khin an choi an per kho. Mi tamnak ah i chawh leh lebang ah khan cun an kut kan van thlah karlak te ah khin i thlau khawh khi a fawi te i zeisim hmanh a nu le pa kan tuarpi hna, a chungkhat kan tuarpi hna. Bawipa tu nih hnem hram ko hna seh law timi thawngpang te kha cucu van chim ka duhmi si. Le a donghnak bik ah van in hrawmh hna ka duhmi cu atu lio ah Kawl pawl nih an ceih bikmi Kawlram minthang lemcang thiam min timi Small te inn kongkau kha a si. Tu cumi hi an ceih ngaingai i nizan hrawnghrang khan social media ah hung lar. Le Small te cu kan theih bantukin mirum an si i minthang an si le ti. 2022 ram a buai hnu ah khan US ah an ra i cucu atu i California California i Hidden Hill Hayden Hill kan ti hnga maw Hidden Hill kan ti hnga cuka ahcun inn hi special taktak an cawk. 2022 lio an cawkmi si an cawk lio ah khan million 16 si. Mah innpi hi innkhaan innkhaan khi pariat a um i ihnak khaan kan ti le cuti ihnak khaan khi pariat a um i takkholhnak khaan hi 12 a um ti si. Ngan bak inn khi a hmanthlak cung le an hman a hman an thlakmi zong khi van zoh ah khin a ngan taktak khi si. Le zeiruang thla tu bantukin lelan ti lelan zuar ding dirhmun ah phak ti kha an van an van a theimi hna an van ṭial ning ah khan cun hihi thlathum chung thlathum chung kha inn man an pe lo ti si. Thlathum chung inn man an pek lo tikah hi inn cawknak ding caah tangka a rak cawihtu loan a rak petu hna company bank nih khan mah cucu inn man ṭha tein a pe lomi hna kha cu khat ah khan lelan zuar ding khan onh an si tawn bantuk tu kha lelan kha zuar ding a si. Zuar hihi a caan an a caan ri in ri in khiahmi kha um i mah ri an khiahmi chungah a cawtu nih khan inn man kha ṭha tein an pek ṭhan ko a si ah khan cun a ngeitu nih khan a cawtu nih khan an ngeih ṭhan ko lai. Le Samal te chungkhar nih hi inn man hi a cheu hrawng cu an pek cang tiah a chimmi an um. A cheu hrawng an pek cang tikah hin uh, khati lela nih van zuar piak taktak ding kha cu har men lai. I ṭhihpheihnak cu sawh deuh a si tiah uh, Chicago i Kawlmi nu Kawl nu inn cawk inn zuarnak lei rian a ṭuanmi ti realtor pakhat nih khan a ṭialmi ah khan ka hmuh. Le hei tuak u law atu kha a cawknak lio 2022 a cawk i million 16 a pek i atu hi zuar an tim ding ahcun million 21 leng 22 22 ti awk si ko te 22 a si. Le kum li chungah tampi a men kha tingli Tingli dengmang a men a kai. Sorry, tingli dengmang ti cu tam tuk a kai lai cu te. Man kha tam tuk kai. Le million 16 an rak cawng tu hi million 22 hrawnghrang si tikah tam tuk khi a kai. Million zeizat kai lai cu pali pali reng lo si la cu te ko. Ma cucu a kai i inn man hi Mekhun vawlei man kan timi mu mekhun kan timi kan theih bantukin kum khat ah hin mekhun hi dollar ting hnih a si ti si. Hi an inn nganpi ca hi mu. Kum khat ah dollar ting hnih a si i cun inn man an pek thlu hlan lo amah khan ce timi insurance kan ti hnga maw hihi kum khat ah khin dollar 80,000 a si ti si. Le inn man monthly payment tuak loin Monthly payment tuak loin khi vawlei man mekhun timi le insurance caah hin kum khat ca ting hnih le thong 80 si. Zapi zaran nih kum khat kan nuan ngoi hi tingkhat tingkhat a phan lomi kan tampi cu mu. Company ṭuanmi lebang cu. Kha dirhmun kha si i cucun monthly payment nih thlakhat ah a ting leng a si ti si. Cucaah mekhun le insurance le monthly payment hi van tuak ahcun kum khat ah hin thlakhat ah hin tingkhat le thong 50 hrawnghrang hi monthly payment ah a tla. Le cucu thil fawite si lo. Le atu kha thla thum hrawnghrang kha bill kha an pek lo caah atu bantukin vei ah khi lelan in zuar ding ah an van tarnak kha si i cucu atu an van ti ning cun pre force closure ti pre foreclosure si i lelan ngaingai kha a si rih lo. Hihi mi nih zoh chung hna sehlaw thei chung hna seh ti an duh caah khan an van tarmi si tiah a theimi nih khan cun an chim i pre-force closure timi kha cu inn man inn a cawtu nih bill kha ṭha tein pek lo ruangah khan mah cucu loan a coihtu company nih zuar ding ah khan zuar ding a si lai tiah thawng thanh chungnak khi a si rua. Hi bantuk lei cu ka thei ve lo tiah theimi hna an ṭial ning kha kan van hrawmh chinmi hna si lo mu. Le ma cucu si i atu hi Shamal te chungkhar cu lungrethei ngai in an um lai cu. Cheukhat nih cun annih cu mirum pei an si cu hi in chim lo inn dang hna zong pei an cawk chap kha timi bantuk zong khi an tam ngaingai i asinain atu tiang kha cu anmah lei kham cun thawngfiang kha zeihmanh an chimmi cu a um rih lo. Le ka khuaruah a harmi cu hi bantukin harnak le ngaihchiatnak kan ti ko la cu harnak an van tuar lio ah hin Kawlmi cheukhat cu he a rak i lawm takmi han rak um hoi. Cheukhat nih a a poi ti tak e hi hi bantuk te ahcun mah rammi te cu i bawmh cio ding si dirkamh cio ding si tiah a timi hna zong kha an um ve. Cheukhat cu ka ti ṭheo lo maw lih le hrokhrawl in tangka an lak an lak i tu bantuk an cawkmi cu an sung te lai ka ti ṭheo lo maw a timi hna khan um ve. Cheukhat nih cun Kawlram ah ciaphianh online scam pawl he pehtlai rian a ṭuanmi pei an si le tu bantuk hna na cawk khawh cu tu hi online scam pawl kha biatak tein an van ṭhio hna, an van doh hna caah khan an rianṭuannak kha a sung dih le inn man an pek khawh lo bia si ti bantuk hna zong khan soiselnak phunphun kha um le zei a si hmanh ah atu lio dirhmun cu Smalte chungkhar nih harsatnak tampi an ton cuahmah lio ka si. An inn zong hi tu an van ti bantuk khan thlakhat ah tingkhat le cheu hrawnghrang cu tuak le mei man he vei he cun thlakhat ah ting tingkhat le thong sawm ruk thong sawm sarih sala i thla thum chung an van piak ti lo ah khan cun a million dengmang si men le ma kha kha an van cham khawh lo an van pek khawh lo ah khan cun ani an an ri an ri in khiahmi ni kha a van tlin ah khan cun zuar thai ding bank nih khan a fawinak cun an lak thai ko la cu an ting thai ko la cu kha dirhmun kha an si i le kan bawmh khawhmi cu um lo asinain tu bantuk tein harsatnak an tuarmi hi cu lung cu ṭha lo ngai te le tutan cu mah kha kan van i hrawm khawhmi si selaw kha a tlai hnu ah tlamtling lo ngai bun ka van tuahmi si i thaizan lei tu cun kan dam ahcun tuan deuh in tlamtling deuh in tuah khawh kan van i zuam cang lai mu. Ka thawng chimnak a rak zoh tu rak ngai tawn tu nan dihlak cung ka lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe dih hna seh law next video tu ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai.